Thaina matam amada pumhen kauba pakhang macha ama leirami pumhen mama mapana pumnamakdagi pumhen heli haiduna pumhen haina thonkibani mama mapana yamna kena su yoglai tawningbata tawhallai makhoina kena yoglai matik pumhen mama mapana yamna kena yoglakpagi haunaba thabak amata haite thabak tawsu yamna talami pumhengi mama mapa matamgi matung inna ahal oisinduna laikhidri Masidagi pumhen nongma nongmagi laikha tarakpa haibadu oiri. Mathakta machi ama mayamba ama laidana semdokani haibasu laiti. Makhada manaw ama laidana magidamak thakani sugani haibasu laiti. Mathanta laiba maramna mahak tawningbata tawrami. Pumhen gayamna manaba makhoigi laikhaidagi mamanaba anisu lairami. Makhoigi maming chawba amadi tomba kaurami. Sawbaga tombaga asidi phaibokni. Miyamna makhoi anigi sak manaba matau asida khangdrabasu pumhendi masak phajana khangi makhoi ahumsi thabak suba yamna talli adubu makhoi asa sagatpati lepti makhoina fana ngausinai hairasu nisa sijinnabadi tawdi makhoi ahumgi nisa haibabu makhoi ahum punsillaga wathi ngangba amadi thabakti tawda oiroidaba manglan kaya sagatpa asini ngasi su lampak adugi nakanda makhong wangna thongatlaga hauriba khongnam pambi adugi makhongda makhong yandaraga phamlaga wathi suri tombana aikhoise selga pairaga ningthogi moongda singbada set chaningbada cha tawruga leradi nungaini ko magi wa aduda chawbana marai yetpoi kaiboi hairei ningthau natrasu yai kaino adumaina leiba Thabak miyam ama suraga hotnaradi daw yadana laibakka chumnadi sel haisidi sat hekta paikidorini khangnidana adudi nang karina tawba yaba thabakto tawrodana thabak sur aduga sel pairu yai haibani kaidauge kaigino nangna aduda aduk yamna saurido aina sudrasu nangna surasu aikoi animak nungaidoini chamana rodudi makhoi anigi wadu marak thatlaga pumhena hairi noi anigi wadudi aise Pura tongana tahanbagi wanine tawnu taw nachinna naw ani sure kaina adumaina ga tawrakan nungairasu pula nungaiminasi hayengwai selga pairakanda pukphatna da bitawdo ekhoi tawgumsi sel kharadugi marup kaina ba haunadi tomba khajik noklaga is sel pairakanda nungairakanda nungaiminasi marup kaina gumsi kaina kadaidagi sel aikhoina paigadawa asiba thabak haira manna mata subanate aikhoibu karibu tawgi Nong phok nganbadagi sumaina phamni chak charamdaida changni imana khonthi mapak thadarakani taboi tada boy chak charaga amuk tholakani amuk phamni sumaina sum tawraga leiraga kadaidagi sel ikhoina paiduse pumhena kadaidagi sel no haibado aduni aina khalise wakhalse thoktabagi wani sumaina sum phamnaga sel thokadaba oiradi nungaini ne saita Sumaina phamlaga sel thoadi laikkaisda akhoi ahumna sel khwaidagi paiba mido oidau mali manba nate oidoini ne nangba wadu sawbana amuk marak thatlaga wa phaisalai aikhoina selga pairamadi sumaina phamlingaida ina isen mayamnaga humaiga humdana aikhoina se chaningi puru haibada satka puruktana ti nungaini he pumhen tuminna lei tombasu wa amata ngangde nokmi chawbana makhut oma saw yamna wakhal nungaina ngangliba wa adu tai adudagi chatpaga se dolai ga tonga chattana aikhoigi inai mayam dunaga aikhoi lakpada makkoka khitang nolup tawdana is aina chatpa mafam khudingda moina ga inaraga thi nungaini mina aingoda usitabaga se asi angang ulhalukaina hairaga aina mai thoga lakpado mana asungang lingai tombada chawbagi mamaida paklauna thazili sawba ikhang hai kainu ne asi hairga mamaidu nalaga tombada yengi machinda wa ngangli khangine kaigino adukana tharido maini migi mamaisida tomba suknok noktabi makhut khupak aduda haifet yenglaga siduna mahaki khupak ta napliba gangdu makhut khubiduna phatkap thoi aduga chawbagi mangongda yenglaga amu hairei kang happy bani Manglanda dolai saringaida namaida kang chikpa phogwa khangdeni ha adubu kaino fazana tapna hairaga tawba yadabro hekta pak launa thazile wani makhoi anigi wadu marak thatlaga pumhen hairei nakhoi anibu sumaina sum leibadi yaroi kaino tawba yaba thabak ama tawsi kaino aikhoina tawdisibo
Kaino tawdoido haironi aduga kaino haido tawsi is wangangadi thabak leitabasi mangai thiradi thabak ki thaba ngakta thokpani ibunga sida sum phamlaga thabakna aibu subiro lao haidana makhongna lakadaba nate khanglaba tombana as sel thoktaba thabak tudi tandro aikhoi inkholi napi phalaga kai sel aikhoi phangdoise napi phoibada sengna phoidabagi imagi khonthi do mangai aikhoi chaba phangdoise aduna sel thokpa thabak ama tawsi adu hairo pumhen ngai hak tumina leiraga hairi ina khunba mi oiramadi ikhada thabak suba mayam ama thamaga aikhoi si taw no haidana panaraga leiba yabani nungairambani da ina khunbagi punsi se chaning basu chani thakning ba thakni thabak haira wana sudau nati selsu mayam thokni us nungairambani bo magi wadu taraga tomba khanglaula kholi kaino he thabak supam khanbaga mali mawongadi saubana amuk hairi aisu thabak hairak taw mali aduga seran turan madi wakhal goina sagalaga leramedana ibungo nangama pumhena suna ba thabak taw leitradi kaino aina haiduse thabak leitabagini aina haiduse leiradi aisu thabak taw hairoidro ai khakda sum khalisi kaigino noidi khanba yadro nakok pandro noibo aingonda sum insilido noisu khalu aisu khangi makhoi ahum du ngai hak tuminnan lei ngai haki matung tombana hairi sumaina tawrasi awangi chingkhongdo aduda lairimbi thuena kanamata changdabani aduna chingum ayam chong tan chadradi yaipansu chonglamba yarine ha nong takhibado aduga ching kharasu yengsi adu oiradi thabak lei tomagi wadu chawbana chaikhala'i chalo he saida ching atopa amata leitabadawna mina changnadaba chingduda mina changnadaba chingdunine aina changse harise mina hekhidawma mayamdo moina changradi aikhoina ni hektusi khanglaba adubu mina lairembi thu'e haido lairembido amuk thengnaraga khak chingaga sinya kongot pitrik kapaga tingnaga lethokhradi aikhoi hom pulap lani se chawbana hairakpa wadu handakti pumhena oina khumi sauba nangsima thabak haudringai sida sibana bahana pansile lairembi lei haibaki wani kanamatana thingnabanati aikhoina gyan darakpadaini asida lairembi thui haidana kanamatana changrisi kanamata thingnei haibasu tadi ahal lamanna panghaida haibadubo nangna asengbo oina khalido kaigino aduda chatladi iwa awadana sel tanba yadoini saubana atopa ma hayuba ai talleba sangdo amuk lairembido thengnaroi wani nangbo ado thengnaradi kamaina tawba handakti tombana oina fat khumlai thengnaragana thengnaredana nang oina pisalamaga loi kaino khangdi mina thengnaroi haidi thengnaroidana nang chatpa talaga nang adum phamaga lehawro aikhodi chatlani ani du chanaba hawgalai upai leite chawba lehawba sungamda makoi ani ki matung inaduna lai asumna makoi ahum wari saduna awang chingi manak tamna lai makoi ahumna asum lakpada awang ching yori adwai manakta mi amata tadaba oibana kanamata leibadi udi isong songna leiriba chingi lambi adugi makhongda ngehak leplaga lei chawba hanjinna hairi noibo aduk songbasi kaba ngamdoro aigi wadi hanji haibasida leihe tombana nang yamna haningdagana hankro asok wana laga karigi amu handoino makhoi anina adumna wari sari ngaida pumhendi napi asongba singdo haidhoklaga mathakta kaba hawkhri tombasu inaki upai leiti chawbasu pisum anido suklaga inai haibaga tawbaga adum lakpada songlamba adu phari aduga chengum amadi yaipan mayam ama chongduna lairami kana amattana changba tawdrbanina yamna komna phangi Sawadi harawbana loiri makoi anina hekpa adudagi mahangna hekpana hena yami makoi ahom asum thina chawbana hairi aikhoina hi iba mayamse yoladi soyana sel yamna phangani aduga aikhoi nungaina leiba yarani magi waduda tombana haifet yeithatlaga hairi si yolaga phangba seltuna nungairaga kyam kuina leiba yadoino bondo yamna phangrasu kharadi phangni kaino aikoi imadi aikoina selga pusilakpa aduda harawbana loirani
Makhoi anina sanariba waridu umang asibu koliba lairembi aduna khangkri. Makhoi ahumna tauriba lisat adu ubada makhoi ahumsi. Karigumba para amatamgi haiduna lairembi asina khangkri. Makhoi ahumna di khangba natti makhoina tauriba thabak adu thawai yauna tauri. Tombaga chawbaga su marai yetnari chawbana. Sidai panglakpa selduna yamna natrasu kitang oirasu imada pisansi. Yanina tombana Kitangdo aikoi ahum pulaga kainoma sagi hairakani adu amuk charaga kayam yamnano lemdoise si khaktoro yondoise kaino mayam amasu thidawa walisidi kitang yamna thiraga kumkhraga loire kitang yamna thiraga kaina nangbu ngasai changba tali haidaine ha chalo cho yare kuinaga laiba yaroi chaladawni huzi nang chatkis chaloi bungo aikhoidi chaloi makhoi anigi waridu pumhen yaningba phawdraduna hairi Tumina lay ko na ba ni? Jing sida loy na kautharaga thamamni. Ima haina adum loy chasani. Chawba na. Adumay na gahira kanuda taningdi. Kibam yawsili. Jingdagi langthani gain. Nang na haribo wase ekhoy se hatuoga thamamge sinine. Pumhena. Taningdi ko chawba tumina lay khuppaksina thazilakani. Ado dab tawdrasu adum haibi yawani. Handakti pumhen wa ngangdana chawbada yengi. Sauba wa ngangda magi mathau ado tawkhri pumhensu wa amata hairudri magi mathau ado tawkhri. Makhoina lairiba adudagi nakanda asongba ama lairiba aduda pumhen. Makhutna napi awangba singdu phatlauna haidoklaga yenglubani. Adudagi mamit ado lakthoklaga ingak-ngakna hairei. Kaino sidi. Tombaga chawbaga su mana yengliba adomda yenglai makhoi ani su machindagi karino asidi haina loina thoki lairik kumna tawi yamna liraba su mali yamna suthai aduga mathak thangba saruk aduna yamna thaba posak amagumna tawi adu uraga chawbana kapli haiba haurai aina ngasaina haidra chatkumse aidana hingchabiga oiramadi kamaina tawni ase pomhena chawabu chekhali Taning de chawba nang aswaida pullaga thamam saningasi asi hairaga jangsinduna potu ta pairaga akokpa lomda langthoi ani do ikhang khangna ima hairaga chathoi akokpa mafamda laiba adudagi uri lairik amani tamna thaba karigumba amana makhom oina paliba adu ubada yamna kuiri haiba tai machu oli makhoi ahonge hakti tumina yengduna lai adudagi makhongsing adu tapna thangsinduna lairik adugi manakta changsilai lairik ama khakni haina khanglabada sor asangba ama hondoi pumhenga tombaga phamthaduna lairik adu yengi chawbuna leplaga yengi pumhen lairik adu tapna paikhatlaga yengi pairaga thangatba adusu yamna lumbagumna tawi lairik adugi chemai athaba adu hankatuna yengi mayek amubana chawna karigumba ama tharami tomba pumhena pariba lairik adu chaptharaga yenglaga thariba mayek sing adu makhol thokna parai sana thinaba lambi Makhoi ahumsu sassat amana amada yengnei tomba lairik adu pairaga khumjinkri aduga hairei lau yumda phajana yengurasi asi hairaga makhoina heglakpa hensangna pikharadu pairaga yumda lai lairik ado mina udanaba haiduna karigumba phi amana yetlaga nambo saduna poraga adugi mathakta phurito amuk lisili makhoini sing adudagi makhoigi yum tamna lakpa matamdadi numidang wairam tari imungda tombagi kada pusili pumhensu tombagi mamagi machaga chap manarabani chaba tumba makhoi ahum adum pulap tummi karigumba kanda pumhen hoida pulap tumgi haiduna tumbasu yawi mamasi macha singna yengnaba hensanga purakpa aduda harau zabana loire makhoi ahumsu mama harauriba thagat wahai adu tadana pumhengi mayumda larikto hana thamba lai lambi da suwari sanari horen chak to oga noida oina pulap tumgena la ase punna phajana yenglasi hauji marang yengba nungairoi hoi asi hainaraga makhoi ahomdo larik adu thamuri adum sisinaba yum oibana mina laiba adu kumna adum lai adugi matung makhoi ahom amu tombagi yumda chak saba lai nahan makhaidi makhoi ahom wari sanaraga pangnokta nok tuna imungdu kharadi ninbani ngasidi kana amata haunada wa ngangnadi wari sanabado makhoi masin mama mapa tadanaba moongda suru tawduna sani asumna makhoi chak saba loiraga pumhen hoida pulap tungduge haiduna lai mama su irai laina yathorei
Makhoi ahumdu pumhen hoida thanaba mai matik chana puraktuna lae aduga imong ado hana maina pungan ngalhalli asigi matung mi loina tumnakraba khara thingsila aba matamda makhoi ahumdu phak tharaga mai punghan ngalhanduna lairik aduna mayaida thamlaga makhoi ahum lairik adugi akoibada lei pumhen lairik adu tapna hangdokpa howi ngasai adumna chap manaba mayek thaduna lairami lairik adu makha padringai makhoi ahum hana wari sanai asibu kai oidoi jano tombana hairakpani pumhena khomi tharisi udro asengbai oidoi jalasibo asengbai natradi hekta pangthada thaba yabro haise taubana sumaina thajillaga lairik pahalaga bud kobagi lairik oiraga leiramdanani ko animak chap manaba matamda chawbagi lukhamda amana nanganda khupakna thai sauba saina aduna laurai ayo kaino nakhoi anibu nakok chakro naine Seran turan yam ngangladana pumhena hairakpani tombana pumhenda hairi hoise oiningba mo oisanu yar pumhen lairik paro tagi pumhensu lairik aduda munna yenglaga lairik adugi chemai ama hangdoktuna leirami chena aduda manglan haiduna amuba mayek thaduna leirami makhoi ahumak wakhalda thariba mayek adu loina pai kanamata machinna thoknade mathangi chemai adu amuk hangdoi miyoiba amana tumbagi saktam yenglami mi adugi akoibadasu lai kaya ama koisilli adugi matung jamai ama amuk hangdoi handakti chingnunggi lambi amagi ayekpa laini lambi adu hek yengbada isada thuk lawba akiba ama phawi ahumdu wa amata ngangnadi adubu madu amadi koina sangna yengludri mathangi semai ama amuk hangdoi mina chelaga karigomba amana tanabagi maong makhoi ahumdu kiba ama yausilai pumhen mathangi laimaido amuk thuna hangdoi handakti hingsabi nupi amagi akiba phanglaba saktamni ahumak amuktada khanglaw lawi saubana tombada napsili mamit adudi ayekpa lai aduda munna yengi ani adumadi yengduna laire pumhen makut aduna phat jamai adu haigatli adubu mathangi laimai adu ubada ahumak lawramba adu chap lepi saubada tombadagi handoklaga ayekpa lai aduda yengi yamna phajaba konung amagi sakfamni ahumdo hanadagi hena changsilai aduga mathangi laimai adu amuk hangdokpa matamdadi sana lupa yamna leiba yamna chauba ka amagi ayekpa lai ama yaurami adu uba matamda makhoi ahumdu nokmi amana amada yengnei ngahak ayekpa sakfam aduda yenglaga mathangi semai adu hangdoi semai adudagi amuba mayekna sangna tangkak naina iba hauri makhoi ahumak munna yengi pumhen ahawagi mayek khara makhol thokna paba hauri chingnung magi athopa leinung hutna changphadi malang lakta tawruba taibang kanagi asonbana mapuna magi asonba pari nangi aningba hagol pari hagol sintha pango kanadi tombana phat hai yare makholga thoglakad pumhen makhol thoktana lairik adu pakri lairik adu yamna tharaga chemai khara khaktani amuba mayekna iramba adubu chemai khara aduda tawgodaba singdi loina yaukri lairik adu paba loirakpada makhoi amana amada yengnei hausiki oinadi lairik aduda hariba thabak mayam adu tawbadi oithoklaroi lairik adu khomjillaga pumhena hairi sibu oidoriba tawrisibo tombana oibo oidaba hayengse tawraga hekta yengasi chawbana amuk hairi ado sida hariba hingchabi asisu adum leiramdoiro sida yekiba hingsabido oidoi jala asi hairaga lairik aduda yekiba hingsabido amu ayekpa laisingdo yenglaga tombana hairi tawgodaba mayam adudi sida loina yeklaga leirine tawrisidi adudi tumasi haying oina tawrasi makhoisu achumna hainaduna namit adudi tumthari adubu masa singdu irang langba leitadaba amadi phauri mathangi numit aduni makhoi ahum nonganba ka hanagi mataukum khongnam pambi adugi makhongda phamba adudi phamdri tomba hoida oina laaga sangoida oina phamlaga wari sari lairik aduda ahumla mit usilaga nalaga laina koisinba leibak makhada yumdoiba ahing chupa ama sana phanglaga mikap thokla adi phazarani leibak makhada tumuraga aduga sana thiba chatpada duk masak thibi hingsabi do amuk thengna doiba ado aikhoina mangda chatpado aduda hingsabi aduna aikhoise mangda hatli khal taibangdasu adum sidoi jalo tombana nangna siba nabla tawraga lei
Aduga wa ngangbada khara khara tapna ngang mina taraga angau aphai mani. Chawbana ado kaidagi laino aikoina thidoisi. Laikaise lai yamna pali sawba. Adububa kai hairaga aikoina lai hektoin. Aikoi chawba sihore magi lai katnaba hetlin haidoriba. Taningdeda Chindunga amuk inkradinang Makoisu asumna wari khara sanaraga numit taba ngairami numida wairam ado lekaidagi lai khara hei aduga hana gumna chak saraba tungda pumhengi yumda lai mi loina tumthana khri haiba matam aduda makoisu lairik aduda hairamba wafam khuding tawi lai ado makoi ahom pulap chatnaba haiduna yamna chawna koiduna leibak makha aduda hipthai akiba amasu amamam loinari masidaki makoi masen tumlasi haiduna hainaraga mamit usinkri Phana kuina tumdabi lairami adubu masa ado karigumba amana sumbakum makoi ahum ado makhut ado adum samnaraga tumthakre makoi ahum na hek tumthakibaga makoi ahum lambi amada phaurai makoina mafam aduda hek phaurakpaga amana amada yengnei adugagi chawbana hairi hingsabi laifamdo yorubazalo nang ama yamna karangang ko swaida phumlaga thamamsani taningdeda tumina lay tum asiyengoto asi hairaga maikai amada makhut adu thili ani dusu yenglei makoina lairik aduda ukhiba isuk sukpa lambi adu yenglaga tombana hairai is asidi kibam yawiye sana lawba chaprabu hingchabina sana thomlaga amu khatkidana pumhena siba nawaga amta palakin lao chasilao Makoi ahumdu tapna lambi aduda changlai makoi ahumna changi imatik mambasu asum henzilai chawba pumhengi makhutu chajet pairaga hairi sidi yangmamine tumina lay makoina adumna makol khara thouba adudagi mafam adu ngarang ngangba haurai tombana sidi hingchabigi makol mali mana hairingai tombagi maningda makol ama tarai tomba mamai ado onthoi mambanina karisu udi tomba mamai ado amuk laithoki tawi adubu khonjel adu amukka tarai adubu ngangliba khonjel adu amukka hanna tarai tanza aduda angauba ngakta langtrik langi adu ubada tomba khanglaw lawrai oima hingsabine seluhe asi hairaga tomba su senkri ani dusu tong phauba hanna yengnana tikhattana cheli hingsabi adusu makhoibu nganglaga makhoibu tanarei makoi ahomdu wabaga khangdi tungda akiba phanglaba hingsabi amana tanarakpa aduda thawai hingnaba tikhattana cheli amuk khuti thiraga tusali amuk khawgatli amuk cheli makoina asum lakpada turel ama leirami khanghaude ahumak hangnaruba tawdana phal launa chongthai aduga iroiraga wangma lanthorei hingsabi adu nganglaga makoida sauna yenglei makoi ahomdu yamna sangna chelakpana wabana loiri sor honba phawba wasilai sor honba ngamdri mamit adusu maseng marang oina loina urei hingsabi aduna ngangbagi khonjal adusu mami sami oina tari tanza aduda maninglomdagi langlaba mangal ama thoglai chawba haiphet onthoktuna yengi makoina ukhiba achawba yum aduni chawba ataida su yengo haibagi moongda makhutuna thak illi makoi ani su yengthoi urabasu waba aduna hemanbana makoi changningba phawdri makoina adumna lairigai ngasai makai tanaramba hingsabi adu umang adugi lairembi adu onthorei makoi ahum ingak ngai khudakta thong ama saduna lairembi adu makoi tamna lai aduga makoi ahumgi mamangda leptuna hairei hausikti nakoi khanglabra nakoina laiba nakoina asuk wariba nakoina thawai phawba khubakta haplaga laiba ase nakoina nungaina nakoigi punsi ado marek mahau thokna hingani haiba taw nupa macha punsida nungaigi hairabadi wadana nungaiba yaroi aina wariba adugi makha pona aina nungaiba phangadabani makoi ahumdu ingak ngakna yengi aduga hairi nang kanan asi hairaga makoina matungda amuk yengthopa matamdadi ngasai laheuba yum adusu lairamdri lairembi aduna makoina jingda lakhiba amadi mahakna makoina khankhiba wari pumba loina lirai maram asina aina lairik ado nakhoigi maphamda sinakhibani nakoi khang nakhoigi ima babana wariba singno nakhoigi damaktani asa kaya amaga loina nani aduna nakhoisu nakhoigi ima bababu nungaina thamba ngamnaba nakhoi hotnaba tabani nakhoina manglan kaya sagatpagi mahutta ngasi gumna thawai khubakta haptuna awaba kaya mayoknaduna hotnarabadi nakhoi nungaiba mi haibado soidana oigani
Makhoi ahum amana amada yengnei matang asida makhoi ahumak soikiba mayam adu khangli. Misak adu lairembini haiba khanglabada makhoi ahumna tawpham thokpa thogolon utli lairembi aduna makha tarei. Ahal lamanna haiba wa ilu. Nakhoina ngasi sida lakpada nakhoigi punsina soingamba thokladi. Nakhoigi imana kari oigani. Ima haibasi imani pumnamaki haurapam ase imani. Malemda ima haibasi ani suna phange yadabani. Nakhoigi ima bababu nungai halu. Nakhoina hotnaradi nomadi nakhoi sumai pakpa misak ama soidana oigani. Asumna makhoibu lairembi aduna wadana nungaiba yaroi haiba asi khanghanba mikupta makhoi nahan makai sagatluba manglan ado oiroi haiba khangzarei masigi matung makhoisu lairembi aduda lale haina haizai asigi matungda lairembi aduna hairei phari aihakna nakhoibu ngakpirabani hausikti nakhoi chalo nasagi humang mamalna nungaibagi mahau ado amuk yengu makhoi ahum ado taibangda mikap thoglai makhoi ahumak tumlambadagi longna phukphuk haugatli aduga sormapi amamam holi makhoi masen amana amada yengi aduga gehak tuminna lai nongdi ngangphung taurei tomba phuk haugatlaga hairei kanade hingkhol sengusila makhoi ahum adu loina haugatli adubu onthokpa matawni makhoina ikoi kosina thamkiba lai mayam adu hauzik sana ngakta oiduna lairami makhoi ahumdi amana amada yengnei sana adu makhutna soklubadi tawdi chawbana madugi lairembi aduna tawrisibu karino kokoloina ngahol pumhena sina aikoina hingsabi makhutagi sor thabet holaga chenbagi mahai oiramale makhoi ahum sana ado pulap konsillaga mafam chana thamlami adugi matung mapalda tholai sana lai haiduna nungaina laithokningba adu phawdri masana Janaba khulai pairaga isong songna leiriba hingkhol ado napi haidat bahawi lekai mi makhaina makhoina tawridu ubada laknaduna hairami ngasidi thabak yamna phaida makhoi ahumsu au haiba khaktang khumi asumna makhoi ahum sana ado sijinnarasu aruba tangkak kakta sijinai tombagi mamadi haraubana loiri asumna makhoi ahumsu thabak suduna sel dalaga yamna nungaina pan khirami